Hania. Asal mari konstitusi ni sampai orang amsu ya sungkai tunggu sungguh himbotok klaim bertani sung eksungi yang lagi orang sini sung mana nai rongka sini Pipramotha teh YTF teh sini TWF sung orang payment dah sini Pipramotha ni wo tamnai blok presiden tunggu vice presiden tunggu teh YTF ni wo tunggu presiden vice presiden do apa hai kamu masih ni Pipramotha ni ada sung kamu tunggu sini sung tini orang himbotok klaim karam ke kaisno sung nu kena tanai charter go sini TSR officer kurang lui sini sar Mark Hasin Jomatia tei Kiron Kumar Jomatia bo naik subidar borok kurang no officer borok ni constable proksa direct gulikai bertemu sung nuka sung abro tu sung tini sini Pipramotha sung khado sung tini himbotok klaim lega sung nugo abahai coba kobongma sung tharai rogo nu kena sini buku proksa bihi busai borok kasih program kai filosi sini buku alun sakit Jomatia busai no bui bihi no rong preman luka sung rep kayu apa ki betana na ka sung tabu ko bonu apa hai sung sini sukuram sar SDM apa hai te sini Robi Liton apa hai Priyanka Jomatia Priyanka Mok Payal Murasing apa hai ko ma rep kai betha jomani sung lugui tongo te sung thanai sini fireman Bisujit Deborma buba hai no hai buni dohani borok bai lama ono musuk tok buti betha jaka abrok togoi sung sini buka tongoliya apa hai no sung lugui sung tini sung Pipramotha sung tini lama himbotok klaim naka te sung justice sana naka sung justice sanmani apa no sung tini Sukando Das Korsa Rifleman sung nayo sung bono phasir nani te sini betha jangnai sini TSR je officer borong nu khungo sung compensation nayo borong no 5 লাখ sung nugo jot jaga na thika kai 5 লাখ do borok khorsa ni ki bini lakh mani dam ki 5 লাখ abo 5 লাখ ni mari da sung nayo 5 লাখ sini hai officer borok thiman ki 5 লাখ bai sung sarung mono 5 লাখ ya sung nayo borong no 5 লাখ jaga 50 লাখ nang to te dakti borong nu khungo sorkari chakri nang to asro sung nayo hambai Pulang nin tama Ani Majina Deborma asadi asrama blok komite ni TWF ni masih সদস্য जों ini orang himbotok khaimani kai जों sini TSR
sini dujona jiran kumar jamatia kasi bai te marka sing jamatia no butharmani obunote jeng tini bini justice nayo jeng bono je butharnai bini bagai jeng tini phasi nayo Sukanto Das no jeng tini phasi nayo obun tini justice jeng tini kin TWF buri ro jeng bubak rani enggoi jeng tuidul mumbai jeng tini tipra mothani bedek enggoi jeng tini himboto khainani nangkha jeng tipra sarok jeng buri rok himbo jeng busai himi bo tini kuno ongko sikreikha sini kuno ongko sikreikha sepsi kreikha sini septi sikreikha jeng busai logi himi pojonto jeng rep khaijago sini rep khaijang mani jeng sini kuno justice sikrei jeng obono jeng tini himbi jeng tini justice nangkha ling khainani nangkha jeng Obosimia sini kebang mal tonggo rape case, murder case, sungguh jaga justice maya, sung tini obon bang justice nanggo, sini Sukanto Das no tini pasti mari nai, sini tiasa dujona officer no butharmani bagai, obosimia kebang mana tonggo butharmani, jod tono sini justice, no rinani nangnai, mana ni nangnai justice, asal hambai.